Il n'était pas là. Amou s'assit sur les marches de pierre qui menaient à l'eau, enfouit sa tête dans ses bras, se traitant d'idiote pour avoir été aussi sûre d'elle, aussi confiante. Plus bas en aval, au milieu du fleuve, Velouta flottait sur le dos, les yeux plongés dans les étoiles. Son frère paralysé et son père borgne avaient mangé le repas qu'il leur avait préparé et dormaient. Il avait donc toute liberté de rester là, à se laisser lentement porter par le courant, bois flottant, crocodile serein. Les cocotiers, penchés sur le fleuve, le regardaient passer. Les bambous jaunes pleuraient. Les petits poissons prenaient des libertés avec lui, lui mordillant les pieds. Il se retourna et se mit à nager pour remonter le fleuve contre le courant. Il jeta un dernier coup d'œil vers la rive, ralentissant l'allure, se traitant d'idiot pour avoir été aussi sûr de lui, aussi confiant. Quand il la vit, le choc fut tel qu'il faillit couler à pic. Il lui fallut rassembler toute son énergie pour maintenir la tête hors de l'eau. Il s'arrêta, faisant du surplace au milieu du fleuve. Elle ne vit pas la boule sombre de sa tête, qui dansait sur l'eau noire, noix de coco agitée par les flots. De toute manière, elle ne regardait pas, elle avait la tête enfouie dans les bras. Il l'observa un moment, prenant son temps. S'il avait su qu'il s'apprêtait à entrer dans un tunnel au bout duquel l'attendait sa fin, aurait-il renoncé ?